Among kambutik légang ngonyi simíl aiyéla. Ngonyi tu lédu lamkuk doying mépai. Mépai. Odok aidak baru nommé biyénam among kambutik. Aidak, odok no togé sulai né. Ngolu togé sulaga, agot doka ibo mana togé supai ru. Agreement mopai aku, molai né. Mopa, moi. Arun. Arun. Hoito. Hoito. Geru pick up sutoka. Pick up su. Tumi Tumjang toka. Tumi. Ani, au. 20. Pakdak, pakdak. Atai bí, okolan, kapa mang don, mo, punau ko mogela atai bí, kap. Hello, atai. Okolun atai? O atai, ego tongi sina duman no asina atai ko na. Atai. O, oi ba kano kapa ma de bulana. Asina oka. Atai doying ak dungga mana. Dé doying dé. Atai longko. Kampoti bém ritual gitu aku. Ina ini doying pato. Doying dém nokokki kejon bukanam mawala. O, atai okolo? Atai émmíl okolo sih. Atai. Sila atai doni sé ko mane airup kadung ansik ansik pé dupo dupé. Acha, acha, atai gíyé ngo. হয় নেকি? বাৰু, হ'ব। Émpé mílo. Ngo aso aso pé gíyé bona, odopé. Sa, atai, sa. Atai ko olop gína, uné doying ma iyo tatpong pé. Okoloi dudak bom tun. Atai no kinang la? O, mano ngodo na. Mamo kamputim luksu tungai. Odokké, airup uné uné doying kébito. Doying dém na nom kébi kupé émna, silo ngo ruksunam sé. Atai airup no kindang la? Kinma. Yauwa, yauwa, atai ya. Nampon saboném no sukel jitu kangkana obo sela duné. No kamílo mutpé luma bo atai ya. Odokké kapiyén, ngom na aipé méda gomdang né. Nom édíng méma. Ei atai. Ei atai. Bike sokkon. Kintu bike sokki soli atai. Kintu kapiyén, nom ruksuna tu water kipato. Émpila na tu water kipato. Odokké nom tu aipé mémang émda. Het, atai miccha gulma. Udang mala kono. Mamo kamputi do, enne ko ngom aipé médang naru ngo. Okom bika kindak la. Lollipop, lollipop. Lollipop bika. Oh. Hai bota. Okolo ko biru kau ta. Sémpé nangol songgel aring moldo nama saya. Ina koi. Kai bota. Ngo kita ko tan na bong. Kai bota, idem bong kai bota. Ata yame lo ko yame ako mana tato. Aida, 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 aida. Atai. Oh, odokké kapiyén. Ngo yakadak gom tu, no kampoya dak gom, ngo lollipop bém bitak, ngom aipé méyé. Atai. Nom 3 bosor ko aipé métun. Ngom 7 bosor kika bong silo pé. Atai ngo agot dokké mélu. Na agot dokké mél kapiyén. Ngokké bayang bila dak lang apung apung pé. Bayang mimang ngo té kalu tung. Yo, wei, no kanam né bagi ya. Ayang na bitang né den. Bila bibito atai ka, mimar atai. Ngo 2 bosor sokko kom bík légang bitung kindak la. Mimang. Ngokké o babu ké poisa ké tu poti letung adu kong kolo kalita. No kindak lang, no kong, no kong bitang. Ngo ko bitang ngo. O kong bitang. No babu poti na goru poisa ko bitang lang no. De ngo apuna bitang. Oh. Apun de kai ne. Jekum jekum pé bila da. No babuk poisangko bilapé. Ngo etoka holo dise no. No lupat dumaku. Hei, no si lupat dumaku. Atai no lupat dumaku. Hei. Hei. Hei, atai. Hei, hei. Besi lupayo hei. Besi lupayo no ja. Ha, idémpé. No kine la. Atai, ngo yirge yirge dikula. Atai idémpé. Amo kambutik lega ngonyi simu laiyela. Ngonyi tu ledulamkok doyingém mépai. Mépai. Ano kaidak baru nomai diyéna amo kambutik. Démpé si aida. Aida, kodo kono toge sulai re. Ngolum toge sulaga, agot doka ipé mana toge supai ro. Agreement mopai aku. Molai ne? Mopa, molai. Arun. Arun. Hoito. Hoito. Yéru pick up sutoka. Pick up su. Tumi Tumjang toka. Pagdak, pagdak atai. Émpé méla atai no, mamo kambutik payo. Émpé matai bon. Bon.